Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Eda sarasara tiko mai na mataka ni siga edaidai. Dua na mataka vou, dua na bula vou, dua na draki vou vakalomalagi eda vakila ena siga vinaka nikua. Koya gona sa ka ni marau dina na vakabula tiko yani vei keda na turaga bale, marama bale. Noda vanua lomani o Viti, yasana e 14 kei na veidela ni yavu. Ka vakatalega kina na noda matanitu lomani ena mataka ni siga edaidai, turaga na peresitedi, nomuni matavuvale, turaga na Prime Minister, nomuni matavuvale, vei kemuni kece sara na ministers, sa bula saka, ni bula, ni mata vinaka mai. Au sa vakabula tiko yani ena mataka ni siga edaidai. Kau nuitaka ni makarasese tiko yani na veiqaravi ena mataka ni siga edaidai. Mai tavo tiko e dua na porokaramu vou ena Okosita ka vakatokai tiko na Daily Compass. Ke bale e rawa ni sarava tiko mai na television se na television Facebook ena 5 ki na 6 ena veimataka. Ka vaka tale ga kina na Compass nikua ena Souls to Jesus. Rawa tale ga ni ko rogoca ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, ena siga vinaka nikua. Vakatokai tiko na porokaramu ya na Kata Lomana. Koya gona e ka marautaki, ka taleitaki ni da veirogoci domo tale ena mataka ni siga edaidai. Da vakavinavinaka na Kalou levu na Yalo Tabu, vu ni ka dina, ni vakarorogo veiliutaki ena siga vinaka nikua. Au taura tale tiko ga na gauna vinaka oqo meu vakabula tiko yani ena veiyasai vuravura eso. Vinaka vakalevu na dau gugumatua tiko mai. Lako tiko mai na vakavinavinaka, lako tiko mai na text, lako tiko mai na email, lako tiko mai na Viber. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na noda porokaramu vinaka oqo, Daily Compass. Tekivutaki tiko ena vula ko Okosita. Haleluya. 2020. Rogoci tale tiko ga ena Kata Lomana, Radio Fiji One, ena 5 tale ga na kaloko. Saravi tale tu ga na ivolamata ni Souls to Jesus page se na Mai TV page. Koya gona au sa vakabula raraba tu ga yani vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa eda sarasara tu mai, vakarorogo tu mai ena mataka ni siga edaidai. Ni da tekivuna e dua na siga, sa na ganita ga me da tekivu vata kei na Kalou. Na itekitekivu ni tekitekivu, ni se bera na ivakatekivu, sa bula vakataki koya na Kalou. Kaya vei keda na iVola Tabu, e vosa na Kalou vei Mosese, koi au sa bula ga vakai au. Ni bera na vanua, ni bera na waitui, ni bera na tamata, ni bera na vunikau, ni bera na matanisiga, ni bera na ka kece, na Kalou a sa bula tu ga vakataki koya. Sega ni dua e kila na gauna e bula tu mai kina, sega ni dua e kila na gauna vakayabaki. Ni da raica na iVola Tabu, Atama vata kei Ivi e rau mai bula, e via rauta tu ga e 100 na yabaki nodrau bula tiko ena were ko Iteni, ni bera ni mai yaco na vakacalaka me rau vakatalai yani ki tuba, me rau lai vaqara na vanua me rau tiko kina. Ia na Kalou ni bera ko Iteni, ko tukuna ni bera na vanua, ni bera na mataqali, ni bera na itokatoka, ni bera na matanitu, ni bera na lotu, sa bula vakataki koya na Kalou vakataki koya. Koya gona na siga vinaka nikua, sa na ganita me daru tekivu vata kei na Kalou. Kau sa veikidavaki raraba tiko yani na siga vinaka nikua, ni dodonu, ena uasivi, ena totoka me da tekivu vata kei na Kalou. Sa qai kaya na Kalou ena Vakatekivu na kena wase e 1, tikina e 26: Tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me uci kedatou, ka me lewa na ka kece ga sa buli. Sa kena ibalebale, turaga kei na marama, na Kalou e via tekivu vata sara ga kei kedaru mai na ivakatekivu. Me kakua ni daru tekivu duadua, me daru kakua ni biu tu vakaluveniyali. Nona kauwaitaka tu na Kalou na bula oqori kei na bula oqo, na nodaru bula, na nodatou bula, na noda bula. Kua sara ni nanuma ni ko basika mai ki na vuravura oqo, qai basika tu mai vakacalaka. Sega. Kaya vei keda na iVola Tabu, na ka kece sara sa caka, sa cakava ko koya. Sega sara ga ni dua na ka e sega ni caka, se caka, se dua na ka e rairai, se dua na ka e sega ni rairai, me sega ni cakava na Kalou. Na ka kece e basika, na ka kece e rairai, na ka kece e vakilai, na ka kece ko ceguva, na ka kece ko rogoca, qori e vakavuna duadua ga na Kalou ena siga vinaka nikua. Koya gona, turaga kei na marama, ena siga nidai, ni daru mai tekivu, me daru tekivu vata kei na Kalou. Sa qai kaya na Kalou vakataki koya: Tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me uci kedatou, ka me lewa na ka kece ga sa buli. Wili kina na ika mai wasawasa, na manumanu vuka e tawaca, Wili tale ga kina na ka kece sa qase rawa. Kei na veivanua kece sa caka. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ya na kemu bibi, ya na kemu dredre, ya na kemu mataniciva, ya na nomu koula ena mata ni Kalou. Sega ni vakatara na Kalou mo basika tu ga mai vakaveitalia. Sa kena ibalebale, turaga kei na marama, na siga vinaka nikua, ni daru lesu tale vua na Kalou, me daru lai tekivu mai vata kei na Kalou, e dodonu me lesu tale mai na veika e vakarautaka tu na Kalou kei na nodaru bula ena siga vinaka nikua. Iko kila na Kalou e tiko na nona nanuma me baleti iko. Kaya vei keda na Jeremaia 29, na tikina e 11: Koi au kau sa kila na noqu nanuma me baleti kemudou. Na noqu nanuma mo dou vinaka, sega sara ni ca. Ni ko sarasara tiko mai na mataka ni siga nidai na porokaramu vinaka oqo, Daily Compass, au vakabauta sega ni vakacalaka na nomu vakarorogo mai. Nakita, tuvana vakamatau na Kalou mo rawa ni rogoca na itukutuku mai lomalagi, meu domo ni Kalou yani vei dua ena mataka ni siga nikua. Vakarorogo mai veiyanuyanu, se na vakaturaga o Kadavu, Lomaiviti kei Lau. Vakarorogo mai Vanua Levu, Cakaudrove, Bua kei Macuata. O vakarorogo i Viti Levu, o Ba, o Ra, Nadroga kei Navosa, Serua vata kei Namosi. O Naitasiri, o Tailevu vata kei Rewa. Sega ni vakacalaka nomu vakarorogo tiko mai ena mataka ni siga nidai. Baleta cava? Na Kalou e sega ni Kalou ni vakacalaka. O koya e sega ni Kalou ni dua na ka me vakacalakataki. Sega. O koya sa tuvana na ka kece ga. E tuvana na lomalagi, e tuvana na vuravura, e tuvana tale ga ko ira tiko kina. Ka sa rui ka bibi gona kina, veiwekani, siga vinaka nikua, ni gauna e tuvatuva kina na Kalou ka kaya ko koya, tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me uci kedatou, me qai lewa na ka kece ga sa buli. Ya na inaki sara ga ni nodaru tiko ena vuravura oqo, me daru itovo vata kei na Kalou, me daru ucia na Kalou, me daru qai lewa na ka kece ga sa tuvana na Kalou se bulia na Kalou ki vei iko vata kei au ena mataka ni siga nidai. So beka na gauna ko sotava ni vaka ko biliraki, sa sega ni vakaibalebale na bula. Se e so na gauna ko vakila ni sa sega ni yaga na ka ko cakava tiko. Tei dabe tale mada vakadua, tei tu tale mada vakadua na wekaqu. Se bera ni oti na ka e via cakava na Kalou ki na nodaru bula ena siga vinaka nikua. Kua ni viritaka na itawelu, kua ni vakanadaku, kua ni suka lesu ki muri. Lako vata kei na Kalou. Sa i koya ko na sotava kina so na ka ni veivakatovolei, so na ka yavalati, so na ka dredre. Ia na Kalou e kila tu na ka e tiko vei iko, na ka e tiko vei au, na ka e tiko vei keda. Kila oti tu na Kalou. Ena sega ni dua na ka ni veivakatovolei ena sivia se kaukauwa cake mai na kaukauwa sa biuta oti tu na Kalou ki vei iko vata kei au ena mataka ni siga nidai. Ni vosa tiko na Kalou, veiwekani, siga vinaka nikua, nona ituvatuva me daru vinaka. Kaya na daunisame, Same 16:2: Jiova, au sa qai kila, noqu vinaka e tiko ga vei kemuni. Haleluya. Na noqu vinaka, na vinaka ni dua na tamata e tiko ga vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Au a sa dau kaya vakavuqa, au sa kaya oti, nodaru vinaka e sega ni tiko mai na nodaru rawa ka. Nodaru vinaka e sega ni tiko ena ka era solia mai na nodaru qase. Na nodaru vinaka e sega ni tiko ena vanua, ena lotu, se na matanitu. Na nodaru vinaka e tiko vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Ena bula ni tavutu, ena bula ni tao, kua ni vakatara ni dau yaco mai so na draki ni bula drekidrekita, so na draki ni bula e dau veivakayavalataki, so na draki ni bula e dau veikuretaki, so na draki ni bula e dau kauta mai na rarawa, na kavoro, na tagi. Sega ni cavacava ni bula oqori na wekaqu. Na bula e tiko ni daru lako vata kei Jisu ena siga vinaka nikua. Ya na vuna sa rui bibi kina ni kaya vei kedaru na iVolatabu, kedaru a buli sara ga me daru ucia na Kalou. Kedaru a buli sara ga me daru itovo vata kei na Kalou. Kedaru a buli sara ga me daru lewa na ka kece sara sa bulia na Kalou ena vuravura oqo. Ke bale sega ni dodonu me dua na kena yavalati. Ena lako mai na yavalati, na lako mai na yavavala, ena lako mai na ka e dodonu me lako mai. Iko na sega vakadua ni yavalati. Baleta cava? Iko vakabauta tiko na nomu Kalou. Na wekaqu, ena mataka ni siga nidai, ni mai tavo na porokaramu vou oqo ena Okosita, na ka ka vakatokai tiko na Daily Compass, se na kabasi nikua, nikua sara ga, nomu kabasi sara ga nikua, se na katalau-mana. Au via kaya vei keda na siga vinaka nikua, ni Kalou e via veisotavi vei iko, via vakarautaka na nomu bula. Ena veisiga ni mataka, na ka ko na sotava, na ka ko na curuma, na veika sa tuvalaki tu mai na veisiga ni mataka. Ia na Kalou sa tuvalaki iko tale ga ena siga nikua. Mo lako tu ena kaukauwa, mo lako tu ena qaqa. Kaya na Kalou vei Josafati, Josafati, na ivalu e sega ni nomu. Dou lako ni mataka, ni mataka sara ga dou lako. Ni dou sa lako lai valu, dou tuva ga, dou tu. Dou tuva ga, dou tu. Dou na qai sarava na ka e cakava na Kalou ena nona veivakabulai. Veiwekani, na siga vinaka nikua, nodaru vinaka e tiko ga vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Levu na vanua keda veiciciyaki kina. Levu na vanua keda vakasaqaqara kina. Levu na vanua keda dro kina. Sega tale ni dua e tautauvata. Veiwekani, siga vinaka nikua, ni ko Jisu na iwali ni leqa vinaka duadua ena siga vinaka nikua. Na iwali ni leqa e rauti iko, rauti au, rauti keda ena mataka ni siga nidai. Dua beka dabe tiko nikua, iko na kaya, talatala, iko sega ni kila na ka au curuma tiko. Dina, au sega sara ni kila na ka ko lako curuma. Ia na ka ga au kila, ka ko koya au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. O talatala, iko sega ni kila na dredre ni ka au curuma tiko. Dina sara, au sega ni kila na dredre ni ka ko curuma tiko. Ia na ka ga au kila, na ka sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vua na Kalou. Na ka sa bibi vua na tamata, sa mamada vua na Kalou. Na wekaqu, ena siga vinaka nikua, tukituki tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito ki na dua na bula. Nona vinakata me tiki ni bula ena mataka ni siga nidai. De dua ko sarasara tiko mai, de dua ko vakarorogo tiko mai. Haleluya. Sa mai tavutu, sa mai tao. Solia mada nomu bula vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sureti koya mada me nomu Turaga, me nomu iVakabula. Au via kaya vei iko, na digidigi uasivi duadua me cakava e dua na tamata, sa i koya me digitaki Jisu me nona Turaga, me nona iVakabula. Vakacava o iko ena mataka ni siga nidai? Ke ko sa rawa, haleluya, ni ko lako i vuli, ke ko sa rawa ni kila na veivosa eso, ke sa rawa ni ko wilika na ilavo, ke sa rawa ni ko toso, ke ko sa rawa ni rai, ke ko sa rawa ni rogo, na cava o sega ni vakatulewa rawa kina me o Jisu me nomu Turaga, me nomu iVakabula, me nomu Kalou ena mataka ni siga nidai? Cavuta vata kei au na masu qo. Turaga Jisu, au cabora noqu bula vei kemuni. Au vakabauta nomuni vosa. Ni sa tu oti tu nomuni ituvatuva meu vinaka. Vinaka vakalevu Turaga ena mataka ni siga nidai. Nomuni vosa sa coqa na yaloqu. Nomuni vosa sa vakayadrata na yaloqu. Nomuni vosa sa rarama ki na yaloqu. Vukei au ena siga vinaka nikua, niu sa cabora kece na noqu bula vei kemuni. Au sa solia au vou vei kemuni. Ni sa noqu Turaga, o ni noqu iVakabula. Oqo na noqu masu, masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Jiova na neimami Kalou, masulaka na nodra bula na wekamuni. O ira soli bula nikua, o ira vakaukauwataki na nodra bula vakayalo nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni veivakarautaki. Keimami sa vakavinavinakataka, keimami sa ciqoma, o keimami sa marautaka, keimami sa vakaemeni kina, keimami vakahaleluya kina ena veika ko ni sa cakava oti, neimami Kalou. Ni oti sara ga na masu ena mataka ni siga nidai. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula.